Right now, kwate nesa mtoto wa kifalme studionĩ sya Ũtuti wa Chuma TV, nye ripota wa Ndũũka, nĩ vaa nĩmũelesye kĩla kyeethĩwa kwa oyu ndatĩka o ndeto mbũthũ sinatonya kũvĩta, nĩ kana atĩ nĩveethĩwa na ajali nene vaa nza wa Mũleisi, vala tũkalĩ twĩlĩ twakongana na twoowaa onthe, na ingĩ syakwata maũũmĩsye. Nĩasya atĩ nĩveethĩwa na kũlũtũ ĩla yanewa ĩ kakalĩ ka matumbĩ, na ĩkatwaĩte yakomana na mwana ũngĩ ũkuĩte o kakalĩ ka matumbĩ, akuĩte aulanĩtye na smoki, na tũkalĩ tu twakongana na twoowaa matumbĩ onthe na smoki syavakwatĩa maũũmĩsye. Yu smoki isu nĩsyasembiwe ũtelinĩ wĩ vu ũtee siendee na ũkaangwa nĩ kana syũke nesa. Matumbĩ nĩmasembiwe ndasitibininĩ o vaa ĩkathangaita yĩima ĩla ĩnene yĩkaw'a kĩko. Kwaku we mtoto wa kifalme, kuma kwakwa nye ripota wa Ndũũka, nĩnamwendea mũthenya mũseo. Yesũ ataĩawe.